Azul fell-awen, ansuf yis-wen irkelli. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ḍemɛeɣ ad tilim deg waṭas yid-wen, yid-neɣ. At zik qqaren win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzif lxiḍ. Yumayna teddam yid-i ar Walmart, twalam-iyi mi d-qḍiɣ. Uɣeɣ-d lxiḍ, uɣeɣ tisegnit, uɣeɣ-d wi lkettan awraɣ, uɣeɣ-d ticemmuɛin, uɣeɣ-d lḥacya. Nniɣ kul yiwen ad d-yaɣ d acu i yeḥwaǧ. Akka. Anda yella rrend-nni daɣen? Ad neḥwiǧ rrend. Nniɣ-awen-d rrend. Rrend, rrend, ur ilaq ara yakk ad ken-yexḍu. Rrend. Attah. Rrend. Ihi, qqaren at zik-nni, win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzef i lxiḍ. Arut-iyi-d deg uwenniten, di les commentaires, d acu d lmeɛna-s, win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzef lxiḍ. Nekkini akan ad xiḍeɣ zdat-wen, kkseɣ-d zdat-wen, wagi d lkettan. Ma tebɣam iṣurdiyen, xedmet-t d azegzaw, akka vert, d aḥcayci. Ma yella tebɣam tayri, zzwaǧ, xedmet-t d azeggaɣ. Kul yiwen d acu i yettqellib, kul yiwen d acu i t-ixuṣṣen deg ddunit-agi, yak? Kul yiwen d acu yettnadi. Widak i s-yeqqaren terwi idrimen, ur rwiɣ ara idrimen. D les dettes n 2010, mazal tabaɛt yečča-t aqerruy-iw. Tidak i ttaɛraḍeɣ ad kkseɣ. Ṭṭlaba i yellan ɣef uqerruy-iw. Reḍleɣ-d idrimen ɣer lbunka i wakken ad dawiɣ argaz-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, netta yemmut, nekk ulac s wacu ara rreɣ ṭṭlaba-nni. Donc, ṭṭlaba-nni i yeččan aqerruy-iw si 2010 ar dagi, i ttaɛraḍeɣ ad xellṣeɣ, donc xeddmeɣ les rituels, u ilaq ad tilim yid-i. Heggit-d di tazwara, teḥwiǧem un feutre vert. Teḥwiǧem tawerqet tacebḥant. Ad teḥwiǧem tawerqet n rrend, ifer n rrend. Ad teḥwiǧem tacemmaɛt verte. Akka, teḥwiǧem lleqqaḍ, ay d-inim acu ara xedmeɣ s lleqqaḍ, iba lleqqaḍ-agi-ni, s yis ara teṭṭfem ifer-nni n rrend, bac akken ur treqqem ara. Teḥwiǧem taculliḍt neɣ tapuciṭ tazegzawt. Ma yella ur tesɛim ara, atan ad wen-d-mleɣ amek ara tt-txiḍem deg uxxam, ad tt-txedmem weḥd-wen. Right? Atan, ihi, amek ad txedmem tapakit. Ad nxiḍ qbel, umbeɛd mi nfuk, nxaḍ-it-id, yeshel lḥal. Yeshel i wakken ad txiḍem, atah. Ula d win leɛmer nxaḍ, yezmer ad ixiḍ. Yeshel maḍi maḍi. Atah. Ad tɛerḍem, ad t-id-tjebdem. Atah. Txedmem tawemmust. Ad txedmem tawemmust. Ok. Atan ad txiḍem tawemmust-agi. Heggit-d iman-nwen. Ma yella tesɛam tapuciṭ taculliḍt, tzemrem ad tt-id-taɣem. Ttnuzut deg imarciyen, ttnuzut di Amazon. Am tin i d-tefka Nna Taseɛdit. Les petites pochettes-nni ideg i xeddmen, amek i s-qqaren, les bijoux, leɛṭer daɣen, les boîtes n le maquillage, ttilint deg-sent. Donc, ha-tt-ah, ad twalim amek ara xiḍeɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ, xedmeɣ kullec s lvert. Ayɣer i qqaren ṣḥab zik, win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzif lxiḍ? Voilà. Tura twalim. Ttwaliɣ ɛni nekkini. Greɣleɣ. Ihi, le rituel-agi ara d-nexdem ass-agi, un petit cadeau ara nefk i l'univers. Ad t-nseddeq i bab igenwan, i wakken ad ɣ-d-iwali, i wakken ad ɣ-d-illi tiwwura n lxir, n rrbeḥ. Akka, ad txedmem, ad txiḍem tapuciṭ-agi weḥd-wen deg uxxam. Aql-i xeddmeɣ-tt. Nniɣ-d ma yella tebɣam tayri, xedmet tazeggaɣt, ma yella tebɣam ṭṭlaba ad tt-txellṣem, xuṣṣen-ken yidrimen i wakken ad d-taɣem ṭṭumubil, tebɣam ad d-taɣem axxam. Yella win i win yettalasen, am yumayen ad tekteb-iyi-d yiwet-nni, Dda Ṣunya, zgiɣ reṭṭleɣ-d idrimen ar medden. Ččureɣ d ṭṭlaba, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Ben, xdem akkagi ara m-d-iniɣ tura, i wakken ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ, ad tizmireḍ. Akka, ad tsellkeḍ aqerruy-im, ad txellṣeḍ ṭṭlaba-inem. Ça va, ssneɣ ad xiḍeɣ. Mačči d taxeggaḍt, mais l'essentiel. Tura problème-inu, mi ifuk lxiḍ-agi, amek ara xedmeɣ? Anda llan nwaḍer-iw tidda? Ok. Atta. Acu kan, xaṭer akken i ttwaliɣ à peu près. Nxiḍ. Qqaren at zik, win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzef lxiḍ. Twalam-iyi-d yumayen mi d-uɣeɣ tisegnit-agi-nni, aqerru-s annect n leɛǧeb, aṭiṭuc-agi-nni ines. Acuɣer i tt-xedmeɣ akkagi? Wakken ad waliɣ. Xaṭer nekk ur ttwaliɣ ara ma ssneɣ tisegnit. Deg wayen yeɛnan iṣurdiyen, tzemrem ad d-tawim dinar, dollar, l'euro, ayen i wen-yehwan, dollar canadien, yen, ayen i wen-yehwan. Ad txedmem. Anɛam, ah. Kcem, meɛna ur yekcim ara yakk. Voilà. Ata. Ok. Nekkini wakken ad awen-d-sekneɣ amek ara txedmem. Wwiɣ-d iṣurdiyen n Lezzayer, ur sɛiɣ ara l'euro. Ceggɛet-iyi-d l'euro. L'euro, zik ttceggiɛen medden idrimen di tebratin, dagi di Marikan, yerna ttawḍen. Ulac win ara yellin tabrat-nni, ulac win ad tt-yakren, ulac. Teḥwaǧeḍ 100 dollars, ad k-xedmen tawerqet n 100 dollars daxel l'enveloppe, u yallah. Bon. Dagi neḥbes, yak. Ihi, nniɣ-d tzemrem ad ddmem tawerqet, mačči tawerqet, ilaq les pièces, les pièces de monnaie. Ad teddmem tinna n alefrak, ad ddmem alefrak n Lezzayer. Nekk dagi sɛiɣ 10 dinars, acḥal ay ur twalam ara tagi-nni, terka yakk. 10 dinars. Tura i tt-id-ufiɣ, par hasard. Yella yiwen ubuqal dihin, yiwen ucabcaq deg-s ṣṣerf. Ruḥeɣ ad d-jebdeɣ i wakken ad xedmeɣ le rituel-agi. Almi d-ḍal alefrak n tmurt. Nniɣ-as arwaḥ fell-am i ttqellibeɣ. Ha-tt-ah, 10 dinars n Lezzayer. Wagi d 1 dollar n Lkanada. Wagi 1 dollar canadien. Wagi 1 penny. 1 cent, 1 centime américain. Nesɛa ara nekni 1 dollar d awraɣ. Donc, ha-t-ah, tzemrem ad txedmem la pièce i wen-yehwan, tagi, tagi, neɣ tagi, ha-t-ah. Ad wen-id-serseɣ akkagi bac kan ad twalim. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, voilà. Nekk ad xedmeɣ akkagi, ad yeɛli tilifun-iw, mbeɛd terwi. Atan. Ata. Acu yewwin ad t-tuciɣ? Acu yewwin? Acu yewwin? Ttwalim akkagi neɣ ttwalim ara? Ttserseɣ da, da. Tɛelqeɣ dagini. Aǧǧ ad fakeɣ tura tawemmust-iw, umbeɛd ad nehder. Acuɣer i qqaren zik, win ur nessin ad ixiḍ, yesseɣzef lxiḍ? Ah? Nadia a retrouvé Massilia et Massil, enlevés par leur père. D baba-tsen i ten-yewwin, eh ben, ilaq ad truḥeḍ à la police ad tcetkiḍ. Wid yettwalin le commentaire n weltma-tneɣ-agi, ad asen-iniɣ ad xedmen ayen umi zemren i wakken ad ɛiwnen tawacult-agi ad d-taf arraw-is. Ay, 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 sɛiɣ yiwen usujet bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as, meɛna mačči tura, tusa-yi-d tekti tura kan akka mi walaɣ izen neɣ awennit n weltma-tneɣ Nadia. Tasacit-agi, teẓram, nekkini aql-i ad ttxiḍiɣ, aɛrur-iw yenɣa-yi. Wigi yizedɣen ugin-iyi ad ḥluɣ, ugin ad dawiɣ, ugin mkul mi ara ruḥeɣ ad xedmeɣ kra, ilaq atan rsen-d-iyi-d ɣef tuyat-iw, atan akkagi ttɛebbiẓen, sdigutin-iyi. Mais nekkini ad kemmleɣ. Voilà. Donc, hattah twemmust-iw thegga. D'accord? Atan ihi. Win ur nesɛi ara tasacit, yezmer ad tt-ixdem deg uxxam. Atan wagi uɣeɣ-t-id 50 cents di Walmart. 50 cents. D acu d 50 cents? Atah, nnefs udular. Snat tigi. Lxiḍ kif kif. Lxiḍ atah, zdat win i t-id-uɣeɣ. Tecfam, teddam yid-i yaxi, nella nettqellib ɣef uberkan. Ur d-ufiɣ ara aberkan, mais maɛlic, uɣeɣ-d taḍuṭ, l'essentiel d aberkan. Donc, wigi ad ten-rreɣ. Acu kan ad ffreɣ. Dagi, di tpucceṭ-iw. Ad s-rnuɣ tisegnit ar daxel. Wagi, c'est bon, ad yuɣal s amkan-is. Taculliḍt-iw thegga. Tapuciṭ-inu, tapuciṭ-inu. Ha-tt-a. Xedmeɣ-tt-id. C'est bon. Taculliḍt-iw, tawemmust-iw. Allez. Nniɣ-awen-d ad teḥwiǧem wagi. Ha-t-an xedmeɣ-tt-id. Swit, swit. Teḥwiǧem lḥacya. Akka, nekk aql-i gezmeɣ-d cwiṭ sya, mbeɛd ɛawdeɣ-as anegzu. Ɛawdeɣ gezmeɣ-t s teɣzi. Ayɣer? Xaṭer ad ḥwiceɣ. Ad ḥwiǧeɣ lḥacya-yagi-nni. Allez, allez, ṣḥab, wid i yellan sɛan tiḥuna, sɛan lbiznes, u lbiznes-nsen yemmut, lɣaci keččmen-d meɛna ur ttaɣen ara, keččmen-d medden, llan tikwal ur d-keččmen ara yakk. Wigi zemren ad xedmen watawin, ad sersen di tḥuna-nsen, ad sersen anda i xeddmen, deg les entreprises-nsen, i wakken ad lḥun lecɣal, i wakken ad issishilen lumuṛ. Ok? D acu ara neḥwiǧ? Allez, ad nebdu. Tagi daɣen, 10 dinar. Alors là, tagi tefla yakk. Donc, tagi d alfrak. Arǧu, arǧu kan. Tagi d alfrak. Tagi d alfrak. Mi nekni ad nessexdem tagi. Tagi i d-yehwan. Teẓram nekk amek i selḥuyeɣ lecɣal-iw. Mi ara waliɣ lḥaǧa, taɣawsa tamezwarut ad d-yasen, d tin. Tin ad xayleɣ tamezwarut, d tin. Di tazwara, ad neddem tacemmaɛt. Bon, comme nekk aql-i deg Marikan, ad xedmeɣ le dollar américain. Kan ad xedmeɣ tagi d ldinar ay d-ikecmen. D'ailleurs, deg wass n fi xedmeɣ les rituels-agi-nni, ḥaca les abonnés n Lezzayer, lakk n Fransa i yellan, ṣḥab Marikan ulac. Ad xedmeɣ dollar bac kan ad yekcem le dollar américain. Donc, ad teḥwiǧem tapyast. Akka, ay, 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 ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Wallah, ma ẓriɣ amek ara d-xedmeɣ bac akkenni ad kan ad nwali, ad zemreɣ ad d-afeɣ lḥaǧa ttkaliɣ yes. Kaliɣ yes tilifun-agi-nni. Parce que bɣiɣ-ken ad teẓrem d acu xeddmeɣ. Sinon, ça ne sert à rien. Ilaq-iyi ṭṭabla akkagi. Maybe. Maybe. Voilà. Et des fois, ilaq ad txedmem ciṭuḥ la jugeote-nwen. Voilà. Ad neḥwiǧ lqaḍ. Ad neḥwiǧ ifer n rrend. Ad neḥwiǧ tacemmaɛt. Tacemmaɛt tazegzawt. Tawemmust tazegzawt. Lḥaciya tazegzawt. Ma yella tesɛam ṭṭlaba, ma yella tesɛam lbiznes yemmut, ulac, ma yella txeddmem ṣṣbeḥ meddi, ur d-iban ara. Ma tebɣam ad d-taɣem axxam, ma tebɣam ad d-taɣem ṭṭumubil, xuṣṣen-ken iṣurdiyen, voilà d acu ara txedmem. Ok? Ad nebdu ihi, ad teḥwiǧem tapyast, nniɣ-d deg idrimen, u ad teḥwiǧem lkaɣeḍ. Di tazwara, ad nebdu, u ad teḥwiǧem tasacit-agi-nni. Ttuɣ, tagi d lfayda, la plus importante. Alright? Nemsefham? Allez. Di tazwara ad necɛel tacemmaɛt. A tacemmaɛt ur, wala d zzalamiṭ-inu d tazegzawt. Ad tceɛlem tacemmaɛt-agi. Ok. Umbeɛd, mi tceɛlem tacemmaɛt, ad tsersem, dayen tura tacemmaɛt, aql-iken tettwalim-tt. Ad ddmem ifer n rrend-agi. Ad tarum fell-as argent. Argent. Argent yebɣa ad d-yini idrimen. D'accord? Ad tarum. Ttwaliɣ ara. Tarum argent. Voilà. Ad tarum argent fell-as. Xedmeɣ-as argent, rniɣ-as, uriɣ-as dollar. Ok? Wigi d-yeqqaren sorcellerie, ffɣet-iyi syagi, tagi mačči d la sorcellerie, c'est l'attraction. C'est l'attraction. Ayen ara tessiwleḍ, ayen ara tmenniḍ, ayen umi ad tessiwleḍ, ayen umi ad tebɣuḍ, ara yeḍrun. Tu veux attirer ayen n diri berra. Berra, berra, berra. Bon, ad kkseɣ les commentaires, ok. Voilà. Donc, arut fell-as, ɣef twerqet n rrend-agi, ifer n rrend-agi, arut argent. Sin akkin, ad ddmem tawerqet agi, ad tcergem. Nniɣ-awen-d ilaq daymen ad tgezmem tawerqet, neɣ ad tcergem tawerqet s ifassen-nwen. Ayɣer? Xaṭer dagi tella la connexion. Ok? Tella l'énergie, ilaq ad txedmem. Iṛumiyen, Aɛraben, qqaren-iyi-d hedreɣ-d s tṛumit ad nefhem, hedreɣ-d s taɛrabt ad nefhem. Leqbayel qqaren-d d iḥeckulen. Allah la trebbeḥkum. Ncallah anda yella rrbeḥ ur tettilim ara. Amin. Voilà. Ad ken-yeǧǧ Rebbi d ineggura. Amin. Ncallah ad teqqimem d imeẓluṭen ṭul ddunit-nwen. Amin. Aya, teffɣem-iyi-d, ṣbaḥ lillah. I ad terwum ṛṛay-nwen-nni. Atah, ad tcergem tawerqet-agi-nni. Lkaɣeḍ-agi ad tcergem s ifassen-nwen. Ok. Imi tt-cergeɣ nekkini, ad t-ḥukkeɣ deg ifassen-iw. Mi ara t-ḥukkeɣ gar ifassen-iw, ad waliɣ iṣurdiyen ara d-ikecmen deg ddunit-iw. Umbeɛd ad s-aruɣ fell-as argent. Ad s-rnuɣ yiwen. Kul ass qqareɣ-awen-d, ilaq ad txedmem rebɛa. Pourquoi rebɛa? Rebɛa tɣemmar, bac ad kecmen si rebɛa tɣemmar iṣurdiyen, ad kecmen si le sud, si le nord, si l'est, si l'ouest. Ttwaliɣ ɛni nekkini. D'accord? Ur yi-d-qqaret ara umbeɛd Sonia d acu ara naru ɣef rrend-nni. Xedmet pause i la vidéo, ɛiwdet walit-tt. Rret-tt ɣer deffir, tɛiwdem twalim-tt-id. Ad ddmem lkaɣeḍ-nni, ad tsersem tacemmaɛt fell-as. Ok? Iwakken ad yexdem l'énergie. Iwakken ad yexdem l'énergie. Ayen i tebɣam ad txedmem, neɣ iṣurdiyen i tebɣam ad d-teskecmem, ad ilin am akkagi i d-nniɣ, ad ten-tettxayalem, u ad ṣubben, ad fken l'énergie-nni i lkaɣeḍ-agi. Umbeɛd ad ddmem rrend-nni. Ad teṭṭfem akka, xaṭer lukan ad teṭṭfem s ufus-nwen, ad terɣem iman-nwen. Ad ddmem rrend, u ad tesserɣem. Uqbel ad tesserɣem, semḥet-iyi, nniɣ-awen-d ay ssufɣen i leɛqel-iw. Ṭṭfet-tt gar ifassen-nwen, ḥukket-tt akkagi-nni. Ḥukket rrend-agi. Ur ilaq ara ad yili yefla, neɣ ad yili icerreg, neɣ yerreẓ. Ilaq ifer ikemlen. Akka, iwakken yakk, ulac, ur ttilint ara les fuites. Donc, ad tjebdem, ad teṭṭfem akkagi. Ad tḥukkem, a bab igenwan deg leɛnaya-k, heggi-yi-d uqbel ad mxesseɣ. A bab igenwan di leɛnaya-k, sellek-iyi ṭṭlaba i sɛiɣ. A baba igenwan deg leɛnaya-k, rẓeq-iyi-d seg wansa ur bniɣ ara. Ok? Dɣa, ad s-txedmem akkagi-nni, ad s-tdeɛɛum, u ad timajinim belli la somme-nni i tebɣam tekcem-d. Amin. Mi tfukem, tedɛam, ṭṭfet rrend-nwen, tesserɣem-t. Akka. Ilaq ad yerɣ yerkulli si tɣemmar. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Walit allen. Oh my gosh, walit d acu d-yeffɣen. Ha-ten-id wallen i yettabaɛen nekkin. Ha-t-ah. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Smuqul-iyi ula di telqimt-iw. Ruḥeɣ ad xedmeɣ, staxren-iyi-d. Helkeɣ. Mmuteɣ. Medden xeddmen, bennun deg Marikan, nekkini di sbiṭar i zedɣeɣ. Ha-t-ah d acu xeddmen Leqbayel. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, tidderɣelt ɣer wallen-nni. Tettwalimt? Twalam d acu yeḍran i rrend-nni? Ha-t-an ihi. Umbeɛd, Ad t-id-tjemɛem. Ad tjemɛem ayagi. Ad tegrem da. Les cendres-nni, ad tent-id-tjemɛem. Ad tent-terrem ɣef lkaɣeḍ-nni anda i turam argent. Ad ddmem tapyast-nni-nwen, nekk nniɣ-awen-d tapyast-iw d dollar américain. Ad terrem tapyast-nni da. Ok. Mi terram tapyast-nni, ad ddmem tacemmaɛt-nni, ad tesqiṭrem. Ok. Mi tfukem, kunwi yakk ayen akkagi txeddmem, imaginit idrimen imeqqranen ad d-kecmen ɣer ɣur-wen, d acu ara txedmem yes-sen. Imaginit iman-nwen tzedɣem axxam-nni tebɣam ad taɣem. Imaginit iman-nwen aql-iken tessenharem ṭumubil-nni tebɣam ad d-taɣem. Imaginit iman-nwen aql-iken tesɛam ixeddamen ad ten-tettxelliṣem, l'entreprise-nwen attan tecceɛceɛ tuli. Imaginit iman-nwen aql-iken ad d-tawim sselɛa i tḥanut-nwen si l'étranger neɣ anda nniḍen. Ad txedmem tawemmust. Akka. Tawemmust-agi, ad ddmem lḥacya-nni verte. Taḥcaycit. Ad txedmem am ukadu. Ok. Ad txedmem. Atah. D akadu. Xaṭer tagi, c'est un cadeau. Ad tefkem i bab igenwan. Ad tefkem i l'univers. Ad tcuddem akadu-yagi-nni-nwen. Mbeɛd, ad tesɛiwdem ad tcuddem. Ad tcuddem akken ilaq. Akadu-yagi ilaq kullec ad yeqqim daxel. Rrend ad teqqim daxel, iṣurdiyen ad qqimen daxel, tacemmaɛt-nni ad teqqim daxel. Ok. Atan ukadu-inu. Ukadu-inu, atan. Ad t-id-ddmem. Ad terrem ar daxel twemmust-nni. Tawemmust-agi. Mi tfukem, ad tcuddem. Mi tcuddem. Atan. Ilaq kullec ad yili vert. Acuɣer? Anwa i izemren ad d-yaru di les commentaires acuɣer ara nexdem le vert? Mi tfukem tawemmust-agi-nni-nwen, ad tt-tegrem di lṣak, ma yella d tilawin. Ad tt-tegrem di lǧib, ma tellam d irgazen. Wid yesɛan tiḥuna, ilaq ad tesɛum les pots de fleurs, de plantes, mačči les fleurs, les plantes. Ad tesmeḍlem daxel ucabcaq-nni neɣ aceqquf-nni ideg tesɛam imɣan, imɣan n zzher, imɣan n yedrimen. Ok? Imɣan n tiṭ. Ur ẓriɣ ara d acu les plantes i tesɛam di tḥuna-nwen. Serset tagi, rmlet-tt daxel le pot-nni, teǧǧem-tt. Ttut-tt, beṣṣeḥ nettat ur kent-tettu ara. Ok? Ha-tt-an, d tagini i tawemmust, tarzeft i bab igenwan. Tarzeft-agi ad tt-txedmem u ad tt-teǧǧem. Teǧǧem Rebbi ad yexdem ccɣel-is mbeɛd. Ha-t-an ihi amek ara nexdem tawemmust-agi. Tzemrem ad tt-txedmem di ṣṣak, ad tt-tawim yid-wen, yid-kent, anda teddamt. Irgazen ad xedmen, ad tt-ttawin di lvista si daxel. Ulac win ara d-itebɛen, ulac win ara ken-iwalin, a wen-yini d acu akkagi txeddmem. Ha-t-an ihi, mi tfukkem le rituel-agi-nni-nwen, sexsit tacemmaɛt. Kul ass qqareɣ-awen-d tacemmaɛt, ma tessexsim, ur ilaq ara ad tsuḍem fell-as. Xaṭer ma yella tesɛam l'énergie négative, ha-t-an ad teddu yid-s. D ayagi sɛiɣ ad awen-d-iniɣ i wass-a. Ɛasset-iyi, tura ad d-uɣaleɣ, ad d-mlileɣ yid-wen di la page n Sonia Ayt Ḥmed. Ad nruḥ ɣer din, ad nwali widak i ɣ-yettabaɛen, ma yella ttqelliben idrimen, ttqelliben iṣurdiyen, ula d nutni bɣan ad rebḥen neɣ ala. Xaṭer dagi di Radio Numidia, ulac ula yiwen yettamen s lecɣal-agi. Ad ruḥeɣ la page nniḍen, ad ẓreɣ ma yella wi yellan din yebɣa ad yestenfeɛ s wayen i d-neqqar. Tanemmirt, ar timlilit.